Dam maw Zomi, USA gam Zomite khuapi, Tulsa khuapi sunga om Zomi National TV News Studio panin hong muak ing. ZNTV panin Zomi le Zogam sung thupiangte le leitung mun tuamtuama thupiangte tangkona hong nei ning. Kei ka min Cing Khan Lun hi. Tutung kong tangko ding thulu teng President Donald Trump in State of the Union ah thugenna ngai dingin Zotang khat sam. Zomi bup Cialpi Malaysia 2019 nuamtak kizo. Sia Kong Tat le Dr. Myin Kai Su San ten Tonzang ah thusinsakna nei. Alang khua a 71 kum cin Zomi Nam Ni nasiatakin kibawl ding. Singngat khuapi ah a 71 kum cin Zomi Nam Ni thupitak kibawl ding. Muallum khua in a etteh huai a siangtho pen pahtawina ngah. Newstep ORG ten SYC tungah oxygen bung piakhia. Zakhai gama gukmang a thuak pastor pa kithat. President Donald Trump le Kim Jong Un kimu kik ding. Thai kumpi in Kawlgam mi nu le pa nei lo naupang 46 Thai gam mi hihna pia. Thai gamah kiteelna om kik ta ding. Pope Francis Arab gamah hawh. Australia gamah guah tam luatna hangin tuikhang gawp. Malaysia Zomi Cup 2019 vai zaksakna. 2019 Super Bowl New England Patriots in champion ngah. Malaysia gam Sen kum thak sung thupiang tuamtuamte etkikna le Champion League round 16 schedule zaksakna cihteng tangkona hong nei ning. Thuthang a kicing zaw in President Donald Trump in State of the Union ah a thugen a ngai dingin Zotang khat sam. A beisa February ni 5, 2019 ni-in US President Donald Trump in 2019 a ding State of the Union ah thugenna nei a, tua ama thugenna ngai dingin kumpi ulian tuamtuamte le mipil misiamte samkhawm hi. Tua sapnate sungah Zotang khat ahi Tang Awn Sian Mung Mung San zong kihel kha ahih manin ZNTV min tawh nakpi takin lungdampih le i angtanpih hi. Tang Mung San pen Zogam Sezang khuami Gualnam beh Pa Pum Hen Thang le Nu Vung Ngaih Liante tapa hi-in USA a tun zawh kum 7 kim phata hi. US a tun a kipan US tungcil gambelte a huh kipawlna khat ahi Lutheran Family Service Rocky Mountain tawh a kizom Lutheran Immigration and Refugee Service ah case manager a sem hi-in Pasian thupha le ama hanciamna tawh amau zumah staff 15te a uk lead case manager dong a ngah to zo Zomi pasalpha khat ahi hi. Hih banga President Trump in The Union Address 2019 kah theih dinga a sapna tawh kisai Tang Mung San in a genna ah nasep ka hanciamna le former refugee khat ka hihna tawh New Mexico gam ke pana Congress ah tangmi khat le Vice Chairman a sem laitak Congressman Ben Ray Lujan in a sap ci hi. Tulaitak a tenna pen New Mexico Albuquerque khuapi hi. Zomi inn nga khawng pha uh ci hi. A beisa February ni 5, 2019 ni-in USA gam bulphuh Kawl media thupi pen khat ahi VOA ten zong Tang Mung San holimpihna nei khin uh hi. Kawlgam mite sung pan a beisa hunah hih banga State of the Union ah President te thugenna ngai dinga sapna a ngahte lakah Tang Mung San pen a thumna hi-in a beisa Obama hun lai-in Hiso Sushi Company nei lui U Philip Maung le Zakhai numei khat ahi Mah Nui U te ahi hi. Chin State huam in en leng Tang Mung San a masa pen ahi hi. Tutung Washington DC a khualzinna ah Congressman pawlkhat tawh zong kimukhawm in Kawlgam vai le gambelte dinmun tampi genna zong va nei thei cih thu kiza hi. Hih banga Zomite hong nusia lo a, a hunhun a thupha hong pia a hong lamsang den i biak Pasian in min i phat a, tangmungsan a neih lai a maban a ngimna a lunggulhna khempeuh Topan gualzawhna hong piaksak lai nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Sia Kong Tan le Dr. Min Khaih Susan ten Tonzang ah thusinsakna nei. Thupuak Sia Kim Pu. Kawlgam sunga laigelh siama minthang le laibu hoih nono tampi a bawlkhia khin Sia Kong Tan le Dr. Min Khaih Susan ten a beisa February ni 4 le ni 5 sung teng Tonzang khuapi ah Civic Education Workshop pilna lam tawh kisai khantoh nading thusinsakna ni nih sung lungkimhuai takin nei cih thu Sia Kim Pu tung pan kiza hi. Ni masa February ni 4, 2019 ni sunnung nai 1 ah PEHS Tonzang Sangpi Hall ah Sia Kong Tan le Dr. Min Khaih Susan te in lungsim ngaihsutna le gamtat luhek picin nang Civic Education tawh kisai thugenna nei uh a, thu ngaikhawm mipi 340 bang a phakna sungah sangnaupang tan 8, tan 9, tan 10 le sangsiate mi 200 valte kihel thei uh in tha kingah mahmah cih thu kiza hi. Tua ni mah nitak nai 7 le lang hun ciang RC biakinn nuai ah kipan kikin Sia Kong Tan in pilna in vangliatna, Wisdom of Power cih thulu tawh thugenna nei a, Dr. Min Khaih Susan in khantoh theih nading Development Human Resource kisapna cih bulphuh in thugenna nei in thungaikhawm mipi 150 kipha in tha kingah mahmah cih thu kiza hi. A ni nihna February ni 5, 2019 ni in RC biakinnpi nuai ah sunnung nai 1 in kipan kik a, Sia Kong Tan in laisimna in i nuntakna hong lam cih thulu tawh thugenna nei in Dr. Min Khaih Susan in khangnote gualzawh nading thusim nam sagih tawh thugenna nei in tha kingah mahmah hi. Tua ni mah in RC biakinnpi nuai ah nitak nai 7 le langin kipan kik a, Sia Kong Tan in thu tuamtuam thugenna nei in Dr. Min Khaih Susan in cidamna lam tawh kisai thugenna hong nei in tua hun ah thungaikhawm mipi 130 kipha a tha kingah mahmah cih thu kiza hi. Hih hun zatna khempeuh Zomi Post Media ten leitung bup a om Zomite et theih dingin live hoih mahmah lungkimhuai takin khahsak cih thu i zak manin Zomi Post Media tanute ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Hih bang thusinna limci a pian theih nadingin a kisam sum le pai khempeuh sik le a pi dinga ma a panpih kipawlnate ahih leh Tonzang Lawm USA, main sponsor, Tonzang Literature and Culture Association le Tonzang Youth Association te ahih man un ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. Anlang khua a 71 kumcin Zomi Nam Ni nasiatak kibawl ding. Tedim gam Gungal lama om khua pawlkhat kipawlna ahi Tedim Gungal kipawlnate vaihawmna tawh hong tung ding February 20, 2019 ni ciang Anlang khua ah Zomi Nam Ni 2019 nasiatakin kibawl ding cih thu kiza hi. Hih hun sung mah ah khua tuamtuam pana a paikhawm teng in kilawmtakna le tukpeng kimawlna zong nasiatakin nei ding uh hi. Tua hun sunga a kizang ding sumbei khempeuh USA pan Nangpu le Pautate innkuan in sik ding cih thu kiza hi. Thunawngkai om lo a, a nuam thei pena hong bawl zawh nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Singngat khuapi ah a 71 kumcin Zomi Nam Ni thupi takin kibawl ding. Zomi Youth Association, ZYA, Singngat makaite vaihawm siamna tawh hong tung ding February 20, 2019 ni ciangin Singngat khuapi ah Zomi Nam Ni 2019 thupi takin bawl ding cih thu kiza hi. Hih Zomi Nam Ni bawl nading tawh kisai a tanu ding committee Chairman, nihna L Gin Kho Thang, Vice Chairman, thumna James Lampu, Secretary, lina Jean Neng Za Mawi, Assistant Secretary, ngana Lun Chung, Finance Secretary, gukna E Gin Za Mang, Treasurer, sagihna Cin Lian Mang, Transport in Charge, giatna Kam Suan Hau, Transport in Charge huh, kuana Thang Lun Lal, Information Secretary sawmna, Hau Min Thang, Assistant Information Secretary 1, Thang Khan Mang, Assistant Information Secretary 2 cih teng banah member dingin khatna Lal Khan Mang, nihna Cin Suan Hau, thumna Khup Lun, lina Dal Khan Lian, ngana John Paupi, gukna Go Cin Khup, sagihna Ti Pau Dam, giatna Zaw Zawn, kuana Hau Lian Lal, 10na Pau Lem Lal, 11na G Ro Ming Thang, 12na Moi Moi Pu cih teng hi-in advisor dingin khatna Zam Khua Suan, nihna TH Tuan Za Cin, thumna H Khan Lian, lina T Dong Za Hau cih teng ahi hi. Singat khuapi pen Cikha khuapi panin khe tawh ni khat in a kitung zo le Manipur gamah Zomite ading Lamka khuapi zom a khuapi lian pen nihna zong ahi hi. Singat bial panin Pu Gin Suan Hau Mate MLA telcing ahi hi. Hih banga i minam nite bawl ding vai hong hawmkhia ZYA Singat makaite zahtakna lianpi i pia hi. Thunawngkai om lo a Zomi Nam Ni hun nuam tak hong bawl zawh nading uh ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. Muallum khua in a etteh huai a siangtho pen pahtawina ngah. Kawlgam kumpi lam pan khaicinna lam, gankhawina lam le tuikhawlna lam department-te vaihawmna tawh Zogam sung khua tuamtuamte lakah nin kimu lo a siangtho pen khua a zon kawikawina sung vuah Tedim gama a om Muallum khua pen a siangtho pen le a etteh huai pen khua khat in ciamteh uh a, a beisa December 15, 2018 ni-in uliante Muallum khua ah paingiat in khuanu khuapa kaikhawm in pahtawina pia uh cih thu kiza hi. Hih ci banga khuasung sianthona a makaih zo Muallum khua hausa upate le khuanu khuapate ZNTV min tawh zahtakna lianpi i pia hi. New Step ORG ten SYC tungah oxygen bung piakhia thupuak Sia Puia Tedim. A beisa February ni 3, 2019 ni-in New Step ORG ten Tedim le khuakim khuapam damlote zat ding oxygen bungpi khat le bungneu thum a sumin kyat 650,000 man Shalom Youth Committee SYC khangno kipawlna ah piakhia cih thu Sia Puia tung pan kiza hi. Zakhai gama gukmang a thuak pastor pa kithat. Kawlgam sung Zakhai gam khung lam ah Pasian nasem a om pastor Than Nuh kua cih a kithei lo galvan tawi mi pawlkhat in a gukmang hijack-na panun that khin cih thu India gam bulphuh Gospel for Asia pawlpite tung pan kiza hi. Amah pen a beisa January 19, 2019 ni-in a tenna inn Phualzang panin galvan tawi mi pawlkhat in a matkhiat hi-in amah tawh a kimankhawm mi pawlkhat zong om a, tua teng zong that khin cih thu kiza hi. Hih banga a mankhiate zong galvan tawi mi pawlkhat cih ciang bekin kithei a, bang kipawlna pan cih le bang ngimna tawh hih banga bawl uh cih zong kithei lo hi. Hih vai tawh kisai-in Kawlgam kumpi in lunghimawhna le thusuah bawlna bangmah nei nai lo uh hi. A nusiat a zi le a tate tung Topan hong kepsak nading ZNTV min tawh thu i ngetpih hi. President Trump le Kim Jong Un kimu kik ding thupuak Pu Khawm Pau. US President Donald Trump le North Korea kumpipa Kim Jong Un te a nihveina Vietnam gamah March kha 27 pan 28 sung kimu kik ding ci-in President Trump in February ni 5, 2019 ni State of the Union a a thugenna ah genkhia ta hi. Thai kumpi in Kawlgam mi nu le pa nei lo naupang 46 Thai gam mi hihna pia thupuak Pu Khawm Pau. Kawlgam le Thai gamgi Mae Sot khuapi a om SAW tagah kepna pan Kawlgam mi nu le pa nei lo naupang 46 te January ni 4, 2019 ni-in Thailand kumpite in Thailand gam mi hihna pia uh hi. Hih SAW kipawlna pen 2000 kum in Kawlgam mi numeite patsa hi a, a kep uh nu le pa nei lo naupangte ahih leh Kawlgam mi nasemten nasep kawm khawng a a ngah uh a nusiatte ci uh hi. Tua banah hih banga a lompi a gam mi a kipiakna a masa pen in kigen hi. Thai gamah kiteelna om kik ta ding thupuak Pu Khawm Pau. Thailand gam Prime Minister Yingluck Shinawatra a hang tuamtuam tawh galkap kumpi in 2014 a tutna pan kaikhia in thuneihna a buplak pikpek khit uh teh Prime Minister kiteelna thak teel theih nading phalna galkap kumpi in pia ta uh ahih manin MP dem dingten February ni 4, 2019 minkhumna nei ziahziah ta uh hi. Kiteelna ahih leh March kha 24 ni bawl dingin gen uh hi. Pope Francis Arab gamah hawh thupuak Pu Khawm Pau. Leitung bup RC makaipi Pope Francis a masa pen Arab gam khualzinna mazang takin va kuankhia thei a, February ni 3, 2019 ni Abu Dhabi khuapi va tung hi. Saudi kumpi Mohammed bin Zayed Al Nahyan in a kumpi innpi ah vaimuakna thupi takin na nei hi. Tua banah February ni 4 pan ni 5, 2019 ni-in Abu Dhabi khuapi a kibawl biakna namkim kipawlna ah thugenna va nei banah Muslim biakna makai tuamtuamte tawh zong a tuamin va kimu thei uh hi. Australia gamah guahtam luatna hangin tui khang gawp. Australia gamah February ni 3, 2019 ni-in tangthu a cinkhop dingin guahzu ahih manin tui khangin inn 20,000 bang lauhuai dinmun ah om uh hi. Awlete nangawn in lamdung zui ahih manin lamdang kisa mahmah hi. Tuikhanna mun a huaisiatna deuh pen Queensland State sung ahi hi. Zomi Bup Cialpi Malaysia 2019 nuamtak kizo. A 13 veina Zomi Cialpi Malaysia 2019 nuamtak kizo khin cih thu kiza hi. Hih cialpi sungah lametna sangin a lamdang takin lawhcinna kingahin tha kingah mahmah a, khitui naptui tawh Pasian maizuan ciat uh hi. Tukum speaker dingin USA gamah PhD sin laitak le ZBCA kipawlna ah GS a sem Reverend Pau Khan Khai teelkhia uh hi. Sia Pau Khai pen Pasian le minam a it mahmah khat le tulai khangthak Zomi Pasian nasemte lakah leitung mun tuamtuam a om Zomipihte a van zo pen khat zong ahi hi. Tutung a khualzinna ah cialpi vai bek hi loin Malaysia gam sunga om Zomi kipawlna tuamtuam le biakna pawlpi tuamtuam makaite tawh zong kimuhkhawm in thumanpha tampi kikupkhopna hun limci va zang thei hi. ZBCA kipawlna thusiamna tawh Malaysia gam sunga gambel a om Zomi kipawlna tuamtuamte zong sumtang tawh panpihna va pia kawikawi thei hi. Tua banah kum khat khat veita a kinei Malaysia Zomi Cup zong va uap thei in khangthakte thapiakna va nei thei hi. Tulaitak Malaysia Zomite sungah UN vai lungkham mangbang lungkia a a om laitak Zomi tampi tak Pasian kammal tawh thapiakna hanthotna va nei thei ahih manin tutung cialpi pen manpha mahmah kisa tek hi. Tua teng banah a angtanhuai mahmah thu khat pen hih cialpi neihna tawh kisai leitung bup tuiphum gam 125 kipawlkhopna Baptist World Alliance, BWA in amau Facebook page ah zong ong suansak uh ahih manin i theih loh kalin Zomi cih minam leitungah a om bek hi loin minam thupi mahmah i hihna ong kitangko saksak na hi gige hi. Zomi le ama gama ding siapa Topan ong zatsak semsem nading ZTN TV min tawh thu i ngetpih hi. Malaysia Zomi Cup 2019 vaizaksakna thulaksawnna. Zomi United Football News Facebook page. Malaysia gam sunga om Zomite kipawlkhopna lianpen ZAM vaihawmna tawh kumsim a a kibawl kimawlna lam tawh Malaysia gam sunga om Zomite kilawmtatna Zomi Cup pen a beisa February ni 5 panin kipanin Zogam sung khua tuamtuam pan team 17 teng nasiatakin kidemna om ong nei uh hi. Zomi Cup a ni masa ni results: khatna Anlang goal 8, Mualnuam goal bem; nihna Kaptel A goal bem, Tungzang goal bem; thumna Vangteh goal 9, Ngennung goal bem; lina Tuipi goal 2, Heilei goal bem; ngana Selbung goal 4, Ngalbual goal bem; kukna Ngente goal 7, Kaptel B goal 1; sagihna Anlang goal 2, Ngalzang goal bem; giatna Voklak goal 3, Suangsang goal bem; kuana Bukphil goal 2, Lailo goal bem; 10na Mualnuam goal bem, Ngalbual goal 3; 11na Kaptel A goal 2, Ngente goal 1, 12na Kaptel B goal 9, Tungzang goal 6, 13na Ngalzang goal 1, Selbung goal 9. A ni nihna result, 14na Vangteh goal 9, Voklak goal 9, 15na Tuipi goal 9, Bukphil goal 1, 16na Anlang goal 1, Selbung goal 1, 17na Ngennung goal 9, Suangsang goal 7, 18na Heilei goal 3, Lailo goal 9, 19na Mualnuam goal 9, Ngalzang goal 4, 20na Kaptel A goal 9, Kaptel B goal 1, 21na Tungzang goal 9, Ngente goal 1, 22na Anlang goal 4, Ngalbual goal 9, 23na Vangteh goal 1, Suangsang goal 1, 24na Tuipi goal 5, Lailo goal 9, 25na Mualnuam goal 9, Selbung goal 3, 26na Ngalbual goal 9, Ngalzang goal 8, 27na Ngennung goal 9, Voklak goal 5, 28na Heilei goal 9, Bukphil goal 9. Ni thumna Malaysia Zomi Cup 2019 quarter final result. Ngalzang goal 4, Kaptel A goal 2, Anlang goal 4, Ngente goal 2, Vangteh goal 1, Bukphil goal 9, Voklak goal 9, Tuipi goal 1. Cih teng in ong sui uh a, tua ni mah in semi final kisui to suak in Anlang goal 4, Vangteh goal 1, Tuipi goal 1, Ngalzang goal 1, Tuipi goal 1, Ngalzang goal 1 tawh ong kidin uh ahih manin penalty kisui in Ngalzang in goal 1 in ong zo hi. Final pan a khatna champion Anlang le Ngalzang ong kidem ding uh a, a thumna pen Tuipi le Vangteh ong kidem ding uh hi. 2019 Super Bowl New England Patriots in champion ngah. Thupuak Pu Khawm Pau. US gam mipi in a ngaklah mahmah den le mipi a linglawngsak mahmah kimawlna khat ahi American Super Bowl kimawlna final pen New England Patriots le Los Angeles Rams February ni 3, 2019 kimawl uh a, New England Patriots te in a khatna ngah uh hi. Malaysia gam Sen kumthak sung thupiang tuamtuamte etkikna. Tukum Malaysia gamah Sen kumthak sungin Zomite sungah Pasian thugenna cialpi thupitak le lawhcing takin kinei a, Zomi khangnote kilawmtatna Malaysia Zomi Cup 2019 zong lungkimhuai takin kizo thei hi. Tua kawmkalah state khat sunga i tenpih i khuaveng lamten zong Chin National Day muakna in pasal khat le khat thahat kidem a kibuanna amau lawh danin paih kidemna nei uh a, a tawpna lamah kihehsuah in a paikhawm mipi pawlkhat zong tutphah paih kidem in diang khengkhang uh hi. A tomin gen leng CNF Dialkhai nuai ah bel kilemna taktak a om thei lo ahihna kilang banah Zomite tawh thupi i sak i pianzia a kibang het lo ahihna kilang mahmah hi. Champion League round 16na ah a kimawl ding team a kimawl nite tangkona ong nei ning. Kimawl hun ahih leh a vekin kibangin US gam Central Time nitak lam nai 2 vive ahi hi. February 12, 2019 Tuesday ni-a kimawl ding teng Manchester United England, PSG France, Roma Italy, FC Porto Portugal. February 13, 2019 Wednesday a kimawl ding teng Ajax Netherlands, Real Madrid Spain, Tottenham Hotspur England, Borussia Dortmund Germany. February 19, 2019 Tuesday ni-a kimawl ding teng Liverpool England, Bayern Munich Germany, Lyon France, Barcelona Spain. February 20, 2019 ni a kimawl ding teng Atletico Madrid Spain, Juventus Italy, Schalke 04 Germany, Manchester City England. Tutung thutangkona hizah hong nei hi ning. Hong en Zomi khempeuh tungah lungdam mahmah ing.